Aleyküm aziz dostlar. Bugün 14. noyabr. Keşke bir videomuzda al yazıp gidip bazantay al yazıp olan. Ne? Maşın bazarına geldik. Hazırın al sırtta. Sırtta turgan maşınlar. Böyleki. Tola. Hazır saat 9:30. 9:30 gün maşın tola. Hazır zor zor maşınlarda size sorgan maşınlar çıkarıp hareket edemin. Dostlar ne? Nekse bir 2000 yıl. Краска бар ғой, ә? Полный краска ма? Полный краска. Удар авария ещё жоқ, ә? Тек бір краска сенде. Метан? Метан 90. 90-лық, ә, метан. 90 дейді. Екен. Ішінде музыка бар екен, мен ішін түсіре алмаймын. Маған не істей жүрет? 590-0939 номері. Қанша дедің бағасын? 45. İnkandisyoner var. Motor may jime, may jime. May jime de. Расход жок. Nüksün maşını ya? Ne dostlar? Kimge onasa? Ala verisler, nomerini koyup koyamam. 2020 Gentra. Ne, motor 1.5 motor. Zavodskoy. Zavodskoy. Svet zor eken. Svet zor eken. Бір үйіз 35 дедіңсе, келсіз, қойы. Қай жердікі машын? Нөкістікі. Қанша пробег? 30 мың болды, енді. Телефон номеріңіз? 97. 500-дің өзі. Неше? 75-20. Саудаңыз болсын. Dostlar, Nexia 2 sorağalara, Nexia 2 2013. Tak kraskası var mı burada? Ha, eskide var azantay. Ar jağında var ya? Ana artı eskide. Artı eskide. Ha, ne yer o ya? Ana şirk yer var ekene azantay ya, şamal. Kança расход çıkarı керек болған? Е, сазба. Білмеймін мен әлі. Мотор жақлары қалай? Доғбурға бар ма? Доғбур жоқ, тек наққа болған. Наққа ма? Пробег қанша? 437. 437.943 екен. Ішіне состиелер, состиенесі болады бөлемені енді. Енді айтарлықтай жақсы емес бірақ. Так, донс 1.6. Қанша айтып отырсың енді бұған? 50. Болатын жер ма? Келісіреміз ғой. Келісеміз, иә. Не, метан нешелік? 100-лік, иә. Кондиционер бар? Кондиционер жоқ, үрел гидравика болған. Үрел гидравика болған, иә. Так. Телефон номеріңіз? 369-1050. 369-1050. 90-лық. 93. 93-тен бе? Саудаңыз болсын. Неше еді? 21. 2021 Gentra, иә, сентябрь айы. Сентябрь айында келді. Қай фирма анау? Весон фирмасы ма? А, Восон. А, Восон, иә? Восон фирмасы. Так, пробегі? 6900. 6900, иә? 6900. Так, мына жерінде күте қырылған жер бар екен да, иә? Бірақ ұрмағансың ғой. Иә, қатты. Мына жерінде бар екен, чит-чит. Так, метан бар ма? Жоқ. Бензинде, иә? Автокредит? Болады. Доғбурға болмайды ғой, иә? Иә, иә. Автокредитке наққа, иә? Қанша? 140 айтып отырсаң. Кесіп береміз. Болатын жері қанша айта аласың ба? 31-35.
Так, мен ішлен көріп тұрғаныңызда, ішлеріңіз сәстенделер жақсы, таза. Құлас таза машин ғой? Тек шамал, екі жер, ал енді ұры бола болғаннан кейін сенде сүйір болмай қапты да, иә? Иә, бітті, сіз сызып кетті да. Мотор неше литр алды? 1,5. 1,5-лық, иә? Так, люксі машина? Люкс. Қанша айтып отырсыз енді бұған? 140. 140. Так, телефон номеріңіз? 95 001 003 003 003 003 003 003 2020 аяғыма Ахмат коробка Руслан не 6625 екен пробег е метан бензинде бензинде метан жоқ Орылған жерлер жоқ қой, қырылған жерлер, родной бәрі. Нүкістің машина ма? Нүкістің машина. Қанша айтылады енді бұған? 123. 123. Келісімді ғой? Келісім. Автокредит договор? Автокредит нақ. Автокредит нақ. Телефон номер? 91. 91. 388. 388. 56-78. 56-78. Сау болыңыз. 2020-ның Cobalt-лары 120. Стандарт бәрі бірдей 120 айтып тұрды. Келісет, келіскенде 115 болатын өздері 115 болады. Nexia 2-лер 2015 2014-лер 57 60 сондайға сатылып отырды. 2018 Damas сарағалаған, мінекей достар, Damas 2018 жылғы. Родной краскілер менен. Метан нешелік? 65. Неше мың пробег? 200 мың. 200 мың пробег. Так, не ішінің састене бөлімені қарақалпақтың байрағын қойып қойғанына бес кеттім мен бұны. Молодец. Қанша айтып отырсың енді бұған? 70. Келісімді. Телефон номеріңіз? 93. 712. 712. 0012. Договорға неге бар ма? Жоқ. Автокредит. Автокредит нақ. Сауданыңыз. Мына жерде пакет бір не бар екен, 82-ге сатылды. Damas. Достар, бағаларын бір шеттен айтып өтуді өзім лазым таптым. Нерде тағы біреу бар екен, сұрап көрейік. Қанша айтып отырсыз аға? 90. 90? Жыл неше? 2021. Пакет қой, а? Пакет 2021. Пробег қанша? Пробег 39 км. 39 километр ма? Жаңа дегенде, иә. Қайтып алып келдіңіз оны? Мен неден ғой? Салоннан алдым. Салоннан ба? Нөксінің өзінен бе? Е, болады, болады. Қанша айтып отырсыз? Не, айтып отқан жер ме? Ауа, ауа. 90 ба? Болатын жер окончательный ма? Иә, келісімді ме? Келісімді. Келісімді, аха. Так, телефон номеріңіз? 90. 90? 724. 724. 17. 17. 91. 91. Келісіп бересіз ғой, иә? 80 қанша? 80-ге сұраса бола ма? Иә, иә. Одан қанша? 88. 88, иә, болатын жер, иә. Аха, міне достар, көріп тұрғансыз, телефон номер қойылды, иә? Болды, болды. 95 486 ТАА дейді, жолдың ортасына қойып қойған кімдікі мынау? Нерде? 182. Аға, мына екеуі ғой ортаны байлап тұрған, иә. Знактың астына қойып қойған барлық машина мына жақта жоғалып жатыр. Соң кесірінен мына жақтан ам жоғалып тұрды. Барлық машина жоғалғас. Өте алмайды. Ар жақтар толып тұр. Ар жақтар мына жоғалып кетті ана жолдар. Солай ма? Енді мына екі машинадан ғой бәрі. Сол екі машина қойғаннан кейін бәрі жоғалып тұрды. Мына жолда мына шопыр жоқ. Ане тұптан ер. Түсірің. Неге қойып қойдың сіздерге? Мына қырсық жол айдамай қалды, ізге айдамай қалды ғой. Сен бе айдамай қалған? Бұл мұнияқтан келіп тұр ғой, мұнияқтан келіп тұр ғой.
Kim mişet? Ne ma mişet bergen sağan? Ne ikiyum ma? Ne iyisi kaçta? Siz mi? Niye bit koydunuz? Ya ne maşın ne oluyor mu? Asık bitti mi? Uyut bir ne zitler? Yattı o. No propku bol da bayarlıgım ne ne? Şanzağın bayar prop. Bazar zor oldu niye bu sada? Yükse yıka 2009 yıl. Radnoy Grask mı? Orulgan ciller var mı? İstetilmeken koyadım da. Hiç yerinde yok mu? Ne yerinde? Burada tiyen koyun yerine. Şamal. Burada tiyen koyun. Bilmediniz mi ya? Tak. Metan neşelik? Metan neşelik? 100'lük pa, neşe miñ probegi? Probeg neşe? 151 miñ. Sosteneler jaqsa az qotlanıp turdı, mine dawısı dımda çıqıp turğan joq. Motor may jemeydi qo ya? Qança aytıp otsın endi boğan? Motor aşılmadı joq. Aşılmadı mı? 55 aytıp. Qança bolatın jer, bitetin jer? 52 mı? 52. Так, поликлерimiz var. Şikolların almastırı gerek. Balolan sasiyen de normal ne? Kayaktı maşını? Kalı költke. Telefon numarınız? 93. 669. 19.86. Sağdan sol. Так, 2008 yıl gaz metan. Так, договорға бар. Баста 10 миллион берет, ке 60 миллион бөледі ғой, неше айға? 50 миллион. 50 миллион 3 жылға төлейді. Наққа 35 миллион. Телефон номер 91 305 91 31. Так, орылған жерлері жоқ қой, родной краскасы мен метан. Пробег қанша? 170 мың пробегі. Мына жерде шамалы нелер бар екен, Қай жерінде бар ұрылған жер? Е, мына жағында бар ма? Жерінде бар екен. Басқа жақлары сосенелер жақсы ма? Басқа жақларында жоқ екен, мына жерінде қырылған жерлері бар. Есікте мына шіріген жер бар. Істетілмеген қоядым да, я. Краска жоқ па? Шіріклер істелген, я. Мен шірік жерлер істелген. Мотор бір қосып көрсетсе, Aşır. Sure. Parmağım ağrıp kutu. Üç borçun. Motor ne o ya? Maycı mıydı o? Normal o ya? Motor jinaldı mı? Кейін алды, е? Главный май жемей көріп қо, май жемейді ма? Так... Шпаклюк бар ау. Істетілген ма? Так, со номері 91 305... 91 31 номеріне хабарласа бересіз, достар. Достар, міне, Спарк сұрағаларға, договорға. Договорға көр, договорға көр деп, договорға қазір екеуі бар тек қана. Міне, Родной краска қой, а? Істелінген жерлер бар ма? Ұрылған жері, қырылған жері? Нерінде бар ғой міне? Артында. Яғында да бар міне. Ұрылған жерлер бар. Бірақ істетілмеген қой, а? Сол Родной краскасымен тіпті. Неше мың пробег? 267. 267 мың. 267 мың. Заводта остатка айнан салжи бирде болот го? Яг эн тек пас. Не, эсигинин нерине не болгон? Бир зат. Э? Баталай зат. Аударылды ма? Я. Я, я. Бийиктен тастайсыз го анан майдаган. Так, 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 так. Неше жыл эди? 2011, я? 2011. Накка болса канча болот? Накка канча болот?
Нака сатылмайт көгүл. Догурга го, э, тек гана, э. 27. Аха, баса 20 береди. Болду, жиг. 50 калады, э. Телефон номериңиз? 88-ден. 88-ден 500-нүн өзү? 500-нүн өзү? 7133. 7133. Мине жылы күнүлүү кобулт болсо деп көпчүлүк сурап эди. Тек гана бир гана кобулт көрдүм 2018. Калгандар 2019, 2020, алар кымбат болуп турду. Энди бул иштетилген жерлери, иштетилген жерлери бар, иштетилген жерлери жок. Мына кырылган жерлери бар. Урулган жери барбы башка жерде? Канча деди мунун? Парокто бар. Парокто бар, э? Канча деди? Мына кырылган. Мына жерде бар экен э, шамал тийген жер э. Сызык бар. Сызык. Мына жерде да сызык бар, э? Kança bolatın yeri? Bolatın yeri 100 aytıp yani kelseniz. Kança bu? Kança bolat? Keskende. 93'ke sonra ben neyse bir almaya kaldım. 93'ke sonra da bırak vermediniz. Kança demeye kança yen? Demeye kane ki 100 basa. 100 basa. 100 basa. Bolatın yeri kança yen de. Tavsiyem ben de. Şimdi o Allah'ın adamdan kelseniz mi? He, kelsimle ya. Metan işelik? 90'lık. 90'lık. 15 gün oldu. 1000 2000 жүргөм жок эле. Мен айтам мен. Канча евро? Пробеги 47. 47 000 пробеги. Нечинчи жылда? 18 жылда. Не айтасыз, жара? 100 айтты. 47 000. Состенеле жакшы, иштери жакшы. Достор, келисесиз, келисип береди. Бензинде жүрдү. 93'ке сурады, э? Метан? Жак, метан бар дедиңиз. Мотор не алган жок коёз? Ашылган жок болмай, э? Бир аш жиберди, көрүп жиберик да. Догубурга барма? Автокредит? Автокредитке болу мүмкүн. Автокредитке бар, э? Бар келги жойду. Ашылган иши жок. Кечен бензин кымбатыгандан кийин койдук метанды болмаса бензинде жүрө бергенде болот эле негизи. Кашын жакында койду э? 2000 жүргөн жок эле метан менен. 2000 жүрүлгөн жок. Программада койгон жок эле. Программада барган жок. Жүрттүк чоп кежит. Молодец, молодец. Эми достор, мотор түшпөгөн состенеле жакшы. Эмне краска тийген жери жок го? Улума краска тиймеген. Краска тийетин жери бар азгатай. Телефон номериңиз? Телефон номер. Телефон номер артында бар. Телефон номер артында ма? Достор, мына көрүп турганыңыздай кимге унаса көрө бересиздер. Биринчи ма? Биринчи позиция ма? Не. 97 356 57 75 номерине байланып сурап алсаңыз болот. Я, 57 15 экен мына. 57 15 достор.